ของวิดีโอนี่เนาะ เดี๋ยวนี้มันจะได้ว่ามันได้ยินก็อยู่ โอ้ วันนี้ที่เจียงแสนทอดมาเนาะ ถ่ายทอดมาเนาะ เจ้า เออ ได้ยินจะดีอะ ชัดเจนจะดี โอ้ เนาะ ดีละ ดีละ โมทนา โมทนา สาธุนะแม่เด้อ เจ้า สาธุ เดี๋ยวรับน้ำมนต์เด้อ รับน้ำมนต์เด้อ หายดีละ หายดีละ เป็นหยัง เจ้า เออ เออ เจ้าก็ขาหักแล้วกะ เออ ดีแล้วเนาะ ดีละ ย่างได้มาบอกว่า เออ ดีละ ดีละ เอาน้ำมนต์เขาลูบมั้งเด้อ น้ำมนต์เขาลูบเขากินนะ เออ เจ้า เจ้า เออ เจ้า โมทนา โมทนาเด้อ โอ้ย เออ คนขีดเส้นใต้เนี่ยก็ไปถึงแล้วมันไกลแล้วมันเป็น เออ ไปยัง ไปยังเด้อ เอาใจถึงกันกับปอแล้วเด้อ แม่เด้อ หวัดดีเด้อ เจ้า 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 สาธุเจ้า เออ โมทนาด้วยเนาะ โมทนา เอาละ ญาติโยมท่านสาธุชน ก็จะยกเครื่องกันเด้อ อาจจะได้แป๋งน้ำมนต์แก่ญาติโยมท่านสาธุชน โล ไหว้เจ้าหลวงพ่อ โอ้ จากที่ไหนแม่ จากบ้านบวกอำเภอลี้นะคะ บ้านบวกอำเภอลี้ เจ้า มีคนเดียวนั่นนะ เออ สุมาแล้วแม่ แม่ มา บ่ากอกมาลงแล้วเนอะ เนอะ เออ บ่ากอกแล้ว ไม่ได้ปฏิทินนะนะคะ ปฏิทิน ปฏิทินยังไม่ได้ด้วยเนาะ ไม่ได้เตี้ย เออ เดี๋ยวบ้านบวก เดี๋ยวจะโทรไปหาเนอะ อยู่ไกลกันเนาะ แม่หยัง แม่หยัง บ้านบวก แม่หลง แม่หลงบ้านบวก บ้านบวกอำเภอลี้ จังหวัดลำพูนนี่ แม่หลง บ้านบวก ออลี้ ทางลงง่ายหลวงพ่อ ฮะ ทางเข้าวัดนั่นน่ะ หนทางน่ะ อ๋อ เข้าบวก เข้าบ้านหยัง กองน้อย อ๋อ เข้า หนทางเข้าวัดบ้านบวกนะคะ เออ เบอร์นี่เนาะ เบอร์นี่แม่เนาะ แม่หยัง แม่หลงเนาะ เจ้า โมทนาสาธุนะแม่เนอะ เดี๋ยวจะส่งไปให้เนอะ เจ้า เอาไปฝากป้ออุ้ยพ่อง อุ้ยพัดเนอะ โมทนา ฮะ ลงบ้านบวกซ้ำง่ายก่อน เออ ลงบ้านบวกมั้งอะ 3678452 วันพูกจะโทรถามที่อยู่นะ ไม่เนอะ พูกกันเนอะ ตำบลดงดำ อำเภอลี้ อ๋อ วัดลำพูน ต่อดงด ำ ตำบลดงดำ อำเภอลี้ อ๋อ ลี้ จังหวัดลำพูน บ้านเลขที่หยังแม่ ฮะ บ้านเลขที่หยัง ฮะ บ้านเลขที่ 40 สี่หยัง บ้านเลขที่ 40 เจ้า 40 เจ้า หมู่ หมู่หยัง หมู่ 3 หมู่ 3 เจ้า บ้านบวก ตำบลดงดำ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนนะแม่เนาะ เจ้า เจ้า โอเค โอเค ได้ โมทนาสาธุเนอะ แม่เนอะ เจริญพร แม่สาเจ้าหลวงพ่อ จากที่ไหนแม่ จากหมู่ 11 ข่วงเปาจอมตองเจ้า โอ้ ข่วงเปาจอมตองมาแล้ว มาแล้ว แม่ แม่บัวเหลียวเจ้า แม่บัวเหลียวเนาะ เจ้า รอน้ำมนต์อยู่เด้อ เออ ได้ละเนอะแม่เนอะ พร้อมเนอะ พร้อมเนอะ เจ้าหลวงพ่อ เจริญพร แม่บัวเหลียว ข่วงเปา เป็นเบอร์สุดท้าย จะได้แป๋งน้ำมนต์แล้วเนอะ ญาติโยม เอาละ ญาติโยมท่านสาธุชนก็เตรียมเอาด้ายไปก้องวิทยุ แล้วก็โยงมาที่ขวดน้ำภาชนะนะ น้ำมนต์ที่ใจ๊กิ๋น ใจ๊ดื่ม ใจ๊อาบ เพื่อสละสลงส่งท้ายปี๋เก่าต้อนรับปี๋ใหม่ 2566 เนอะ และวันเสาร์แหมวัน วันศุกร์ วันศุกร์ 30 นี่แหมวัน วันนี้ 23 หาแหมศุกร์เด้อ ศุกร์หน้านี่ส่งท้ายปี๋เก่าต้อนรับปี๋ใหม่ บัดนี้ได้เวลาแล้วญาติโยมจะได้ทำน้ำมนต์ให้แก่ศรัทธาญาติโยมทุกท่าน เข้าไปสู่บ้านสู่จอง เคหสถาน บ้านช่อง ที่อยู่ที่อาศัย หอเฮือนเดือนดาว ตนตั๋วเฮาทุกท่านทุกคนหื้อรอดปลอดภัย อยู่ดีมีสุข จะเจิญเตวดาเข้าบ้านกั๋นเน่อ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cādayo catulokapālā rājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatānaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sudaṭṭho sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo tiṭṭhaso asamo loke ṭhito ca varaṃ varo buddho ca varo buddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā tepi saṅghaguṇā āsuṃ pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā aṭṭhavīsati me buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe yo naro saraṇaṃ gato kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, tayajja sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sattasahassasatthassapattayā, yato dhammā janitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitaṃ, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, pāturahaṃ ca vippamutto cāpi adinnā bhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā, abhabbo so tassa paṭicchāya, abhabbatā diṭṭhapadaludāti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussati sikhī, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussānaṃ, buddhaṃ pūjayāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussānaṃ, buddhaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussānaṃ, buddhaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvacassā mudu anatimānī, santussako ca sabbehū, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā avinasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, purivaṭṭhā sambhavesī, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññati nātimaññaṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā nidaṃ puttaṃ ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatatiṭṭhati dhammato, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, Muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena hotu te sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca manāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca manāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca manāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sattā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhitā hoti saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Jayā janakāyā phuṭā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ viviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kheṭṭe piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāti guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe mama. Sesāsīti mahātherā jitavanto jinorasā jalantī rasitena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ aṅgakesācchādanaṃ sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānānāvarasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare. Mātā pitā ca tassa paṭicchaddo upaddavā asesā vinayaṃ yantu anantajinatejena viharantaṃ mahītale. Sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto surakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālitoti. Jayamaṅgalaaṭṭhagāthā niṭṭhitā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te Jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittitaṃ rasaṃ ambilaḷavañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadvīti catu pañca sattā jinā tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadānaṃ dadaṃ tassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī tathā. Jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī tathā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ sukhaṃ naseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā dānassa karaṇīyaṃ karaṇīyaṃ nicayaṃ samparāyaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā hoti pāpāni. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati. Dīghāyukā sadā hotu sukhitā hotu sabbadā. Yo so sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jinibbānaṃ mahāphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā passantīti paṇḍitā. Katā puññatī atthi unnatā vijayo niṭṭhito atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyaṃ tena saccena kāhāmi saccakiriyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamajjhāya saccakiriyā saha santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sacce saha sacce bhadre mahāmahāpajjalito sikhī vajjesi sorasi kalesi udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo esā me saccapāramīti. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Ārogayā paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsā paramā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. จบ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เน้อ ญาติโยม ท่านสาธุชนทุกๆ ท่าน